Yes, comrades, good morning and how are you? Muli banji, komanso muli uli, muli makora, mauka uli kuno kumpoto. No, comrades, before that is cancelled kuno kumpoto once again. Daiso Kabambe is here in the north. Wabwerati kuzatira fundo. Ozati kutukwa na muntu, koma kungotira fundo. Fundo zambiri, zambiri, mungusangala nazo. Komanso comrades, Malawians, let me be honest. Ndinene chilungamo. Masiku awatu kupita ndi achilungamo. Ndale uko kodi mmene mwaonera chipani cha MCP chikupangira kampeni chikukuuzani fundo zanji. Fundo zimene MCP yakukuuzani ndi fundo zanji. Pa 5 years ali mu office ndi fundo itiyo imene mungatuza akulu amalawa anzanga nonse kumene muli. What fundo? Fundo yanji yomwe niyo munganena kuti fundo imene ichakwera unena bwino. Ka campaign yonse and waenda across the country. Fundo yanji yomwe niyo mungapita ukampasira vote chakwera. Chitipa tumsanje nkota or salima tumchinji ndi fundo yanji yomwe atakwera kuuzani IMCP olo anthu awo olo ma vice president awo olo ma members of parliament ma constituency akamadinda fundo ndi fundo yanji yomwe mungapasire vote achakwera ndi anthu awo MCP. Comrades, Malawians, let's take our democracy seriously. Democracy is about sustainable development. Democracy is about freedom of expression. Democracy is about committing to what makes people happy. Koda chakwera wawa, is there any commitment to help Malawians? Mkono ta chakwera wawa kuzotithanisa Malawi ifeyo. Fundo zake za mtundu wanje. It's just the same like this old fucked up old guy. Chimozi moza DPP awawa, APM awawa. Zona muntu ungapange campaign within 20 days. Kupanga campaign and kupasa vote. Komanso fundo zenizeni kuyepa 20 days campaign ya DPP. Peto china kupanga pochanzira apart from kumangutukwa na UTM. Komanso taona niso maskando amina kupanga ku DPP. Bodyguard 5 billion. Amula 5 billion munzona. Mundu afuna tukule ziko koma ndi bodyguard yemwe utenga ndalama zoti apangire miseu Malawi akuzunjikira yeka ngati ndalama yacho. Mwaona bwa director of youth wa ku DPP. Mwamona bwanje? No man jisale mwamona bwa. Ndiye anthu amene they are surrounding the president. The amene president amachita in trust. Trusting somebody yemwe watenga walemera within 5 years. Magamoto 80 chakuti. Komanso atindika tundu okwana 5 billion kwacha. That's a lot of money. That's a lot of money. And Professor of Law does not see that. This old man is a fool. Chisiru cheni ditu. Bwana chimweneka bingwa mtalikaja alibi. Komanso nendika ganza mozama kwambiri ndikaona mozama. Maliloti bingwa Japena pake. Teni tuone conversation yomwe inalipo yosirizira pakati pa achimwe bingwa mtalika ndipita wa mtalika. Bingwa sana mwalire. Kodi pakati pa iwo anakamera zinzotana. And I suspect something. Apita mtalika bingwa tamwalira. Amafuna tu alowe pa mpando wa chimwene wawo. Kuiwana kuti ku Republic Constitution yomwe imalodi vice president ndi amene amatenga usogolero. Kodi iwo nthawi amakakamira kuti atenge usogolero wa chimwene wawo. Iwo amakakamira achimwene watamwalira ali mkati molira maliro iwo amafuna udindo kuti atenge upresident wa ziko. Mukumukira Malawi Professor of Law angalithandiza amene iwi komanso ndi wankulu kwambiri dementia inamupa. Can he be talking of Singapore today pamene bodyguard wake akupanga Singapore yayeka? Bodyguard wake wapanga Singapore yayeka. Wamanga zimaloji kunyanja yako ngati ku Singapore. Singapore akunena yeye Peter wa mtalika ni Singapore ya mtundu wanje. Komanso nkhani ya maliro anchimwene wake. Amulale mukubuzukute mozama. Ine sindikuza nzambiri naneso nini mbali yanga yomwe ni maziwa. Zomwe zinachitika. Koma amulale mufufuze nkhani mene iyi. Kota Peter mtalika chimwene watamwalira chifukwa chana makakamira kuti akhale pampando. Ndi ufiti tu umene ndabere pamene pajatu. Mzimu wa bingu use mutendere. Ndipo wakaulise a DPP. Amene akuti tukwana ife ya UTM. Kapena amene akupangisa Malawi kukhala anthu odwala. Bingu wa mtalika mzimu wake use mutendere kumene aliko. Achimwene awo apita mtalika awo. Nawonso ngati zawo zili bwino inde koma Mulungu aonenso. Chilungamo akuchiziwa iwo chomwe chinachitika. Ndi chifukwa chimene amakakamira kuti akhale pa mpando wa chimwene wawo apita mtalika chifukwa chimene asanatuza Malawi ayi. Koma anayiwalanso kuti ku Republic Constitution kuti msogolero wa ziko akamwalira ngati iwo akamwalira Jenasa amakhala vice president. Koma iwo nthawi imene chimwene atamwalira iwo amakakamira kufuna khala msogolero wa chipani cha DPP.
Komanso on top of that anyamata abwino anzeru zawo oti anapita kusukulu ngati iwowo Saulo Sitima Dasuka Bambe anagwirapo nawo to APM koma zifukwa zenizeni zomwe anasemphana mpaka panopa Malawi sili kuziziwa koma Saulo Sitima choka ku DPP kubwera ku UTM anali munthu otchuka kwambiri mpaka leroli Malawi yonse ikaseguka kumaso tikumayankhula momasuka tinawo munthu wa Malawi ndipo timaziwa chomwe tikupanga chifukwa cha Saulo Sitima komanso Saulo Sitima tatamwalira kunaliso Dasuka Bambe konkujatu anathanza kwambiri APM kuti akhale boma lawo lioneke ngati chuma chimaenda bwino Dasuka Bambe obwera ku UTM tu taona ni moralo imene ali nayo taona ni fundo zabwino zimene akudinda kodi fundo zimene akudinda Dasuka Bambezi samadindira chipani cha DPP kuti azitenge bwino fundo zimene ona Dasuka Bambezi akanakhala kuti ali ku DPP bwino zinali fundo zogwira kwambiri akanadyabe vote kwambiri akanadya shayi na chipani cha DPP kubwera boma sikanakhala kovuta koma Dasuka Bambe anauza fundo tikaona ma video tima clip tikutoona kuti Kalibambe akupanga address press conference kwalongosola mene chuma chingaendere bwino mene zizinga zinthe kumalayi koma Dasuka Bambe anakhumudwa china mkhwisa Kabambe kumene chandichana china mkhwisa Saulo Sitima kumene chandichana comrades Malawi yanzi ndala amene asatitse nthawi ndi chisiru cha munthu anzawo ambiri mina nkhalamba zambiri mamizi ndizanzeru sokuposa iwo chwa nkhalamba yanzeru yimaona zukulu zena kupanga komanso yimafuna ikhale pabwino yimakoza sogola wana awawa mtalika 38 years sandakonze sogola Malawi is a failure that's it ndipo amene tazavotera DPP ngakesi zakuonani koma muzaona mavuta amene mtazakumane nawo andala wakalamba at 88 years atipangire ife ya Malawi sogolo lathu osati tisokondelere sogolo ya kumatukwana ana ang'ono achina Saonda kumatukwana kapena kumatukwana achina Dasuka Bambe ana ang'ono munthu akawa mkulu pamafika that's why kumakhala retirement age inde awo ndi ufulu wa munthu kukhala sogolo wa dziko at any age koma nakunena zona mthaika ndi zimene akupanga panopa ni munthu chati okalamba ndiye ndakuzanikala mala kuti ndala ndi okalamba and I don't know why DPP indo such an old person tibwere kwa Chakwera kodi Chakwera 5 years many ali office maonapo cha zero 60 days of campaign Chakwera kuza cha zero 60 days koma Chakwera namba campaign before 60 days 5 years in office akaupa campaign kumalimbana ndi vice president wao that was part of campaign kodi Chakwera lero panopa masiku asala pang'ono amalawi mkakapeleka vote kwa Chakwera vote yake ikhala mtundu wanji why are you going to vote for Chakwera ndi mavuta amene tikuma nawo kumalawi kunoko mukona pali chero cha nzeru apapo kuti paka munthu ukamvotera Chakwera do you see any sense Malawians mukona cha nzeru mene MCP ukupangira ma t-shirt ndamene tikuwaonawo materials ambirimbiri alinawo koma kodi out of everything anthu ambirimbiri inda kumaoneka ku misonkhano yawo kodi fundo imene kuti ya Malawi chitipa tumsanje ndi fundo yanji yomwe Amalawi mukakampasire vote Chakwera ndi fundo yanji Amalawi panopa ayesa ganza paika ndi fundo yanji yomwe chipani cha MCP chikuzani choti niyo mpaka mkaipase vote MCP fundo zake za mtundu wanji Amalawi chonda Malawi ndagwira mwene wanu ni fundo yanji yomwe achipani cha DPP apita mthaika kukuzani zoti paka mkapase vote ndi mavuto tukumana nawo chimozimozi kwa MCP ndi fundo yanji yomwe Chakwera kukuzani mpaka niyo kumadwala mutu tikamvotera Chakwera fundo ya mtundu wanji Malawi tufuna chani what do we want as a country? We can't be voting for Chakwera this time, we can't be voting for APM this time. Akupanga campaign, how can somebody like Peter Wamchalika kungopanga campaign kungobwera pa Mzuzu osapita uchitipa osapita ukaronga osabwera kunzimba kungobwera Mzuzu basi wabwera zula nali kulilongwe akaja kulilongwe uyo akupita ku South region campaign yake ya mtundu wanji komanso fundo imene akudina ndi ya mtundu wanji olo manifesto ya DPP ngati munaiona muli chani manifesto ya DPP chogwira mtima IMCP ndiye kusankhana mitundu ne number 1 zinthu zapa mtundu wose wako wachichewa waoneka wozelezeka chifukwa chokulephera kwa Chakwera amakhala ngati sana world class amakhala ngati simbusa ndi Malawi chonde ndagwira mwendo wanu Dasuka Bambe ali kuno kumpoto zatinda fundo sati kwana munthu amangotinda fundo akayankhula china chake chosemphana ndi magazo a anthu ena amene tikulimbana nawo pa chisango ndiye kuti anthu achamputa dala ngati mene ayankhula APM zulo lero Kabambe akhoza kuyankhula kupa ikwendeni ndipo inu kweni
koma comrades Malawians ndifundo yanji yomwe niyo amalawi mungalimbire mtima vote yani kuzaonongera kuvotera APM kapena kuvotera Chakwera. Comrades Malawians campaign inaliyovuta ya Daso Kabanga tafutika in terms of materials ambiri madandala materials koma zipani zomwe zili materials ambiri MCP ndi DPP kodi materials ali nawo mukatengera fundo zimene akuza Malawi kodi muzati iniyo boma muzasina choti chipani chakupa t-shirt kapena nsalu zona Malawi iniyo zona kuzapereka vote kwa munthu just because of wakupa nsalu ya chipani. Are serious Malawians? Taona anitu campaign ya Daso Kabanga akupanga campaign fundo tikuzimva chilichonse chimene chapanga itemu tikuchiona ngeno na Malawi basi munthu wabwino mkumuona Daso Kabanga uyo ali hapo uyo Daso Kabanga uyo wali hapo mbona mukavotera vandu vinyake no fundo yayi kweni boma vulira muliraso anelo munapukaliziko anthu amene wawo ndanthu ankhanza kwambiri oyipa and it's good palopa nkhanza zawo zikuoneka tipita kumavoti. Malawians don't give vote to APM. Malawians don't give vote to Chakwera. These guys, they're only cheating you. Ngati owa kunda mzadi boza ndeti kumbali zachirungamo zona upanga o akutibera ndalama zatu. That's why Katundu angokwera every day. Anthu awanda akuba. DPP maona kale Norman Sisale kucha. Bodyguard wa president komanso director of youth. 5 billion kwacha kulemera within 5 years. Peter Mutharika ali mpwi. Ndinkope yakecho. Alipwi ndapo ana kumbera ndalama muntu kulemera mpaka 5 billion kwacha muntu oti amana ndala salary 500,000 minaso less than 500,000 kukhala billionaire company yomwe upangira ndalama si ikuoneka koma ndi president osasiyana so muntu wakaoyipa sumati anatu ni msogolero wako anthu oyipa onse olo nyumba mwana akhala osokonezeka amakhala kwambiri ndi kufupi ndi bambo yake kapena mai yake kuti azilibakira Norman Chisale mene waonekera papa ndi chuma chake chosazika bwino kulemera kwake kuti kwa 5 years kuleloli palopa is bankrupt palopa libe chuma ndibaki dipingwa mtali dipita kwa mtalika safuna kusiyana ya ndipo safuna munthu wina akakambe naye pita kwa mtalika chifukwa amaziwa oti yeyo munthu wina akapita koma ndipita kwa mtalika aulwa zinsisi zobera ndalama mbomo mukito na malomba anthu amene wawa ndi anthu oyipa kwambiri. Ndiye tamene leroli mukati muone mene yankhulira Zulu apita Mutharika ndimene amayankhulira Norman Chisale chimozimozi ndimene amayankhulira Mukito chimozimozi kusonza mene amayankhulira na Malomba chimozimozi kusonza ku DPP anthu amene akumpweteka ndalama ndamene wawo na Malomba Norman Chisale ndi Ndanulu wina yanali ku Jenitsini Mchulu amene amayankhulira Zulu wina yanali ku itemu ayi koma these 3 Norman Chisale Mukito na Malomba ndamena kumsokoneza Peter Mutharika andalaja ndagogo anakalamba si adadiso ayi ndi nkhalamba achakwera wawa zakumtundu ndale zapweteka amafera mtundu wawo motafere ziko. Malawians don't vote for APM, don't vote for Lazarus Chakwera, vote for Daso Kabanga. UTM team yonse campaign team, you are welcome to the north. Thank you and good morning.